Takulandirani ku Nkhani Msabatayi ndipo muli ndine Chancellor Zavanda poyamba tuni mitu yake. Thupi la Archbishop Lazarus Chakwera alika m'manda ku Lilongwe. Bungwe la Makra latsimikiza kuti anthu ochuluka mdziko muno amamvera komanso kuonera Zodiak. Oyima pa okha awiri ndi wina wa UDF ndiwo apambana chisankho chachibwereza kumangochi ndi Palombe. Ndipo kuzenga mlandu uja wathu mpinga njira tsopano kupita kumapeto. Tsopano tupatsireni nkhanizi mwatsatanetsatane. President Chakwera anatsogolera khwimbi la anthu kumwambo woyika m'manda Archbishop Lazarus Chakwera ku Lilongwe. Akuluakulu mpingo wa Katolika atsindika zazifukwa zomwe akuyika thupi la Chakwera mkati mwa Maula Cathedral. Iwo alengezanso kuti mlowa m'malo wa Archbishop Chakwera amulengeza m'masiku asanu ndi atatu 8. Nayo Andrew Viano. Mazana a Malawi anasonkhana ku bwalo la zamasewero la Sivo ku Lilongwe loweruka kukapereka ulemu wawo womaliza kwa mtsogoleri wa mpingo wa Katolika mu Archdiocese ya Lilongwe. Motsogozedwa ndi President Chakwera ndi wachulu wake Chilima, Amalawiwa anayamikira ntchito yomwe Archbishop Lazarus Chakwera anagwira mdziko lino. Mukuyankhula kwake, Chakwera anati malemu Archbishop Chakwera anali ngodya ya ulamuliro ya demokrasi mdziko lino, kamba kuti anathandizira kwambiri posintha boma kuchoka ku ulamuliro wa chipani chimodzi kupita ku ulamuliro wa zipani zambiri. Chakwera apempha Malawi kuti aphunzirepo kanthu pa moyo wa Archbishop Chakwera omwe anati anali ngati mchimwino wawo pa moyo wauzimu. Asanayankhule Chakwera wa mpando wa upo wa mabishop mdziko lino yemwenso ndi Archbishop wa Archdiocese ya Blantyre Thomas Luke Msusa anati malemu Chakwera mutsogoleri wawo wabwino anathandizira kwambiri kuti mpingo ukule. Msusa ati malemu Chakwera anali munthu wofunira zabwino a Malawi ndipo apempha boma kuti likonze mavuto omwe alipo makapa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo kuti mzimu wa Archbishop Chakwera uwuse mu mtendere. Archbishop Chakwera anamwalira ali ndi zaka 71 m'bandakucha wa Lolemba dziko la Namibia kumwe anapita kuti akapeze thandizo la chipatala. Iwo anadzozedwa kukhala wansembe mu 1977 ndipo anawasankha kukhala bishop mu 1993. Ripoti yatsopano la momwe anthu mdziko muno akugwiritsira ntchito luso la makono pa ntchito zofalitsa nkhani latsimikiza kuti anthu ochuluka amamvera wailesi ya Zodiak. Wailesi ya Zodiak akuti akumvera ndi 57% ya anthu mdziko lino, pomwe kanema ya Zodiak nayo ili patsogolo pa kanema zomwe sizaboma ndi anthu 67.8%. Izi zadziwika ku Lilongwe lachisanu pomwe okhazikitsa ripotiro. Madalitso Phiri ali ndi ripoti. Kafukufukuyu anayang'ana mbali zingapo za mmene maanja komanso anthu paokha agwiritsira ntchito luso la makono losiyanasiyana monga wailesi, televishoni, kompyuta komanso mafoni am'manja ngakhalenso am'nyumba amene mwazina. Ndipo pa zimene wapeza kafukufukuyu amene amukhazikitsa lachisanu mu mzinda wa Lilongwe, anthu okwana 31% wokha mdziko muno ndi amene akugwiritsa ntchito luso la makono posunga ndi kutenga ndalama ku mabanki. Ndipo wapezanso kuti anthu okwana 46.3% wokha ndi amene ali ndi wailesi yoti azimvera. Ndipo kafukufukuyu wapeza kuti maanja okwanira 9.9% ndiwo amagwiritsa ntchito intaneti mdziko muno, chimene ndi chiwerengero chokwererapo kusiyana ndi 6.5% ya mchaka cha 2014. Ndipo mwaokha anthu okwana 14.6% ndi amene ali ndi mwayi okhala ndi intaneti kuchokera pa 5.6% ya mchaka cha 2014. Kafukufukuyu wapezanso kuti anthu okwanira 43.1% mdziko muno ndi amene ali ndi foni ya m'manja yawo, pamene pomvera wailesi anthu ochuluka okwanira 57% anati amamvera Zodiak Broadcasting Station kutsatizana ndi MBC Radio 1 komanso MBC Radio 2. President wa bungwe loona luso la makono la ICT Association of Malawi ICTAM Bramfudzulani wati ripoti ili likufotokoza zimene iwo akhala akunena. Ndipo nduna zofalitsa nkhani mwenso ndinene wa boma Gospel Kazako anati ripoti ili lawatsegula m'maso. Ripoti ili lomwe ndi la 2019 ndi lachiwiri kutsatira loyamba limene lidatuluka mchaka cha 2014. Malomwa Zodiak ndine Madalitso Phiri. Ndi Msabatayi kuthayi kunali chisankho m'madera atatu aphungu kumaboma amangochi ndi Palombe. Oyima pa okha awiri ndi wina wa UDF ndiwo apambana pa mpikisanowu. Emmanuel Chibwana anali kumwambo olengeza zotsatira ndipo ali ndi zambiri. Anthu awiri mapokha komanso mmodzi wa chipani cha UDF ali okondwera pomwe bungwe loona za chisankho lalengeza
zopsereza chisankho chomwe chinachitika pa 15 December cha chifundo chale onena kuti akupereka nyama ndi opambana chisankho chomwe chinachitika ku Mangochi chakozambwe ndi aidi Kalosi omwe ndi achipani cha UDF akuti ndi amene apezeka kuti apambana pa chisankho chomwe chinachitika ku Mangochi kumpoto cha kummawa iwo dera kumpoto mpumula phalombe omwe akuti apambana ndi amavuto bokosi omwenso ndi oyima paokha komabe madandaulo awiri apita ku bungwe lona za chisankho koma malinga ndi chifundo chale akuti madandaulo amenewa ndi opanda pake kamba kuti alibe umboni zisankho zachibwerezali zinabwera pomwe akhoti ananena kuti madera amenewa sadafere ndondomeko pochita chisankho ponso pamwambo omwewo wapampano wa chibungwe chisankhoyi anadandaula kwambiri kuti amayi ambiri sakutenga nawo gawo pa zisankho zonga izi iwonso anadandaula kuti ndi anthu ochepa okha anatuluka ukachita nawo 40 mmawa mwa ZBS no Blantyre ine mano achibwana. Ndipo Msabatayi kuthayi bungwe la Consumers Association of Malawi kama lalangiza bungwe la Eskom kuti liyesetse kuthetsa madandaulo a makasitoma ake pomwe likukonza ndondomeko za ntchito zake. Mkulu wa kama John Kapito wati mwazina Eskom ithetse mavuto okhuza kuchedwa kulumikiza magetsi komanso malipoti achinyengo pakati pa ntchito ake. Alfred Buta ali ndi ripoti. Makasitoma a bungwe logulitsa magetsi la Eskom chigawo chakumwera lolemba anaonesa kusakhutira kwawo pomwe kampani igwirira ntchito. Iwo apempha kampani kuti kukonze zinthu ponena kuti pali zambiri zomwe sakukondwa nazo pomwe kampani igwirira ntchito. Makasitoma lawo ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano omwe kampani imamva maganizo a anthu pa zomwe afuna kuti zikhale ndondomeko ya kampani yogwirira ntchito Customer Service Charter mchingerezi yomwe akuiwunikanso. Mkulu wa bungwe la ogula a John Kapito wati kampani ikuyenera kuyika ndondomeko yomwe ingathandize kuthetsa mavuto osiyanasiyana omwe anthu akumana nawo. Ndipo zimatenga nthawi ya Eskom kuti apange foti ayikonze ndi anthu akumakhala m'mdima kwa masiku ambiri komanso kuchokapo kuti apange connect munthu ukapanga apply nyumba ena akumatenga 1 year ena 2 years osapangidwa ndi amayang'ana kulemera kwa munthu kapena kusauka kwa munthu kuti akupange connect zimene zili zinthu zowawa zomvetsa chisoni zimene ife tikunena kuti izizi zikanachepa kuti zichepese mavuto anthu amene akukumana nawo ku Eskom. Anthu a Eskom amene amagwira ntchito ku Eskom ambiri amafuna ziphuphu komanso ambiri ndi amwano. Mkulu wa kampani ya Eskom Dr. Alexon Chiwaya wati Malawi aona kusintha ponena kuti ntchito zawo zizikhala zapamwamba. Ya tikumva madandaulo onse mbezi zimatengera tonse ife ma customers kuti tonse tiyendere pamodzi tione kuti zimene tikugwirizana pano za chitiketi chifukwa ngati chitiketi zikumanaso tizozana kuti ayi koma tuzijazo mwasiya nsewu sono mukuita offside tibwere pa nsewu imene tizipanga review. Dr. Chiwaya wati kampani yawo imvanso maganizo a anthu mzigawo zapakati ndi kumpoto. Kampani ya Eskom ifuna tiyamba kugwiritsa ntchito ndondomeko yatsopanoyi pofika mwezi wa Machi chaka chammawa. Ndondomeko imwe kampani igwiritsa ntchito padakali pano. Bungwe la African Parks lakhazikitsa ubale ndi bungwe lona za nkhalango ku America US Forestry Service kuti lithandize kubwezeretsa zachilengedwe mu nkhalango yosungira nyama ya nkhotakota. Mkulu woyang'anira ntchito za African Parks mdziko lino Samuel Kamoto wati mzaka zisanu zapitazi bungwe lagwiritsa ntchito ndalama zochepera 7.5 billion kwacha kubwezeretsa zinthu mu nkhalangoyi kuti zilandire alendo ochuluka. Nonkubwe ali ndi ripoti. Bungwe la African Parks lidasainira mgwirizano wa zaka 20 ndi boma la Malawi kuti lizisamalira nkhalango yosungira nyama ya nkhotakota yomwe inali pa chiopsezo mchaka cha 2015. Pomwe padutsa zaka zisanu chisainire mgwirizanowu yomwe amayimira bungwe la African Parks mdziko muno Samuel Kamoto ati zachilengedwe zikubwerera mchimake nkhalango yosungira nyama ya nkhotakota. Mwazina ati chiwerengo cha nyama chakwera potsatira ntchito yosamutsa nyama kuchokera ku nkhalango ya Liwonde kupita nazo ku nkhotakota. Akamoto ati bungwe la African Parks lufuna kuti nkhalango yosungira nyama ya nkhotakota ikhale imodzi mwa malo opatsa chidwi omwe alendo akhoza kumakhamukirako kukaona zachilengedwe kuyambira mkati mwa chaka cha 2021. Chidwi chathu mzaka zisanu zikubwerazi tofuna tionesese kuti tsopano nkhalangoyi tichite zinthu zoti zidzako palendo akabwera ku nkhalango ngati uno amafuna mafacilities osiyanasiyana kupatwa maloji amene ndani nawo amafunika monga ngati alendo zokonda zawo zimakhala zosiyanasiyana. Ena amafuna hiking chite provide ma trails opangidwa bwino otakhoza hike. Ena amafuna kumayenda magalimoto kumaona nyamazo
tione kuti misewu chifukwa road network iyo ndiyochepa pakali pano tionjezere road network komanso tike zipangizo zosiyanasiyana zimene zingathandizira alendo kuti akabwera kunoko mkotakota wadafrizepo azikhala osangalatsidwa kwambiri. nkhalango yosungira nyama ya nkhotakota ndi yayikulu mahekta 180,000. m'malo mwa Zodiak ndine Nowo Nkubwi. mukondera nkhani Msabatayi pano pa Zodiak tindi zambiri posachedwa pa kani pomwepo. kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chinsinsi. pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. Takulandiraniso nkhani zathu, ine ndine Chance Mozabanda. Tikumbutseni mitu ya nkhani zathu. Thupi la Archbishop Tarcisius Yaye alika m'manda ku Lilongwe. Bungwe la Makra latsimikiza kuti anthu ochuluka mdziko lino amamvera komanso kuonera Zodiak. Oyima pawokha awiri ndi wina wa UDF ndiwo apambana chisankho chachibwereza ku Mangochi ndi Phalombe. Ndipo kuzenga mulandu uja wathu mpinga njira tsopano kukupita kumapeto. Popitirira ndi nkhani izi, mulandu uja wathu mpinga njira ofuna kunyengerera majaji kuoneka kuti ukupita kumapeto pomwe maloya mbali zonse apereka mfundo zawo zotsiriza. Loya wa Dr. Mpinganjira Patrice Mkhono anauza bwalo kuti umboni wa mbali ya boma ndosakwanira potengera milandu isanu ndi umodzi imwe awapatsa Dr. Mpinganjira. Koma mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB Renek Matemba anatsutsa izi ponena kuti umboni omwe anabweretsa m'bwalo la milandu ndokwanira. Poyamba timve Amatemba. Ife nkhani yathu ndiona kuti tengani umboni umene tinapeza ndi umene tinabweretsa khoti uno kuti ozengedwa mlandu Dr. Mpinganjira anapereka ndalama zomwe zinali mu parcel. Amount yake sitikuidziwa because sanaululire Justice Tembo, koma anaululira kuti muli ndalama zimene amafuna kuwapasa majaji Justice Tembo, Justice Potani, kuti akamagamula nkhani ya chisankho cha president zikomere a DPP malingana ndi umboni wa Justice Tembo. Nkhani yathu mwachidule ndi imeneyo. Ndipo izi ndi zomwe Patrice Mkhono, loya wa Dr. Mpinganjira, watiuza. Pano pomwe kuonekeramo mwina mwaikaonetsa kuti chifukwa umboni anapereka Justice Tembo ndi umboni anapereka Justice Potani, amanena kuti Dr. Mpinganjira anayankhula nawo ndikana kuti ndi parcel yoti ndikupatseni Justice Potani. Ndikuna kuti sizokwanira kunena kuti Justice Potani anapangidwa offer parcel ndi Dr. Mpinganjira. Malinso manene kuti parcel imaperekedwayo cholinga chake chinali chani. Ndiye mumboni mene wamvetsedwa so far purpose yake ya parcel sikutuluka mokwanira muno bwino. Majaji ena amapereka mboni kupanda kuti mene tikuonera ifeyo parcel imeneyo imapangidwa offer kwa Justice Potani kuti ifeyo mlandu wa constitutional reference number 1 of 2019 tiupange decide kwa komokomera Malawi Electoral Commission ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Muzamalonda mulingo wa fodya yomwe dziko lino likuyembekezeka kulima chaka chino utsika ndi makilogramu 29 million. Akuluakulu a bungwe la Tobacco Commission ati chaka chino dziko lino likuyembekezeka kulima fodya makilogramu 132 million, muyeso omwe ndotsika kuyerekeza ndi makilogramu 161 million a chaka chatha. Pakadali pano katswiri pa nkhani zachuma a Willard Tobias ati dziko lino liyambe kusaka mbewu zina zolowa m'malo mwa fodya. Andrew Viano ali ndi zambiri.
mulingo wa fodya yemwe dziko lino likuyembekezeka kulima watsika ndi 18% kuyerekeza ndi chaka chatha cha ulimi. Bungwe la Tobacco Commission lati dziko lino likuyembekezeka kulima 132 million kilograms ya fodya yomwe ndiyotsika kuchoka pa 161 million kilograms ya chaka chatha. Mkulu wa Tobacco Association of Malawi Tama Trust Nixon Lita wati ndiwodandaula kuti izi zikhonza kukhudza mitengo ya fodya. Ndikisa alimi chona kuti alimi mayamba athu alime fodya mugwirizana ndi mulingo umene apatsidwa ku Tobacco Commission. Asalitirize pamenepo chifukwa pamenepo fodya kuzokula malonda. Katswiri pa nkhani za chuma amiri wa Tobias ati kutsika kwa kuchuluka kwa fodya yemwe dziko lino lilime ndi chizindikiro chakuti mbewuyi sikupereka chikoka. Tobias ati dziko lino liyambe kusaka mlowam'malo wa mbewu ya fodya. Tsogolo la ulimi wa fodya ndilo kayikitsa ndengati dziko tipeze njira yoti izi za fodya zitambe kusiwala kuti tione zaka zadutsa mbuyomu tipeza ndalama zochepa kwambiri kuchoka ku fodya tikayelekeza ndi ndalama zimene timazifuna pa mwezi kuti tiode katundu wakunja. Nthawi zina ndalama zimene zimapita kwa alimi kuti atigula zimakhala zoti nzochepa olomwina osakwananso mwezi umodzi woti tingayitanitse katundu wakunja. Fodya ndi mbewu yomwe imabweretsa ndalama zakunja zochuluka. Mu chaka cha ulimi cha 2019-2020 dziko lino linapeza ndalama zokwana 174 million za mdziko la America zomwe ndi pafupifupi 130 billion kwacha za dziko lino. Ndipo mu nkhani za m'mayiko ena bungwe la UN lati chiwerengero cha anthu omwe athawa mnyumba zawo kamba ka zakuchifamba kumpoto mdziko la Mozambique akuti tsopano chadusa 420,000. Bungwe lilatinso zomwe zikuchitika ku Cabo Delgado ndi kamba ka kulephera kuyendetsa bwino chuma chomwe boma likupeza kuchoka ku gas. Mkulu wona za anthu othawa kwawo ku UN Adikongwe Atangana ati pali nkhawa kuti zamtopola zomwe zikuchitika zitha kufanana ndi zomwe zakhala zikuchitika ku Nigeria ndi gulu la Boko Haram. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane tionenso mitu yake. Thupi la Archbishop Tarcisius Yaye aliyika m'manda ku Lilongwe. Bungwe la Makro latsimikiza kuti anthu ochuluka mdziko lino amamvera komanso kuonera Zodiak. Oyima pawokha awiri ndi wina wa UDF ndiwo apambana chisankho chachibwereza ku Mangochi ndi Phalombe. Ndipo kuzenga mlandu chawathu mpinga njira tsopano kupita kumapeto. Pezani zambiri pa website yathu zodiacmalawi.com komanso kumbukirani kuvala mask momwe muli pagulu kuti mupewe kufala kwa kachirombo ka corona. Malomwe anzanga onse ine ndine Chance Mlozapanda ndikufuneni mathero a Sabata opambana. Luke 2 verse 13. It was then that many angels started singing songs of praise to God to celebrate the birth of Jesus. Ikamabadwa mfumu ya mafumu pa 25 December angelo akhala kuyimba nyimbo za matamando tikuti tu the Great Angels Choir 25 December chipre-launch cha chimbale chichamu kuchembekezera Nzayawe chichitikira pa BICC 25 December from 11 a.m. Kwanthawi yoyamba kuyimba ndi the Great Angels Choir Antene Makondetsa Lulu Miracle Chinga Thoko Katimba Limba Nisimenti Wycliffe Chimundo Pakomo 3,000 kwacha aliyense VIP 5,000 kwacha yokhabasi The Great Angels Choir live at BICC 25 December. Ndilibira. Iyayi ndilibira ndine. Zidayen mani, leo ndilibira ndine.